Omu kuhaajaana aha mbaririra n'entebeekanisa y'orurembo rwa Katovu n'egomborora ya Marango omuri Rwengo, niho abatuura bamwe n'abeebembezi bashangire ngu ekizibu ky'amaizi niyo nshonga ebareebeise enaku. Aba nibagira ngu baine ekidiba kimwe ekirikuzamu amaizi g'enjura kandi eki nikiheereza ebyaro bitaano. Etwara ebyaro 15 naye ebyaro 15 byona bisena ku mazzi gano aga ddaamu eno okulaba ngeri ki gye basobola okuba nga beebeezaawo. Kati tawuni kanso amazzi ge twalibadde tufuna tugajja Lyantonde naye emidumu gyayonooneka ezigaleeta eno era amazzi agavaamu gawunya galimu ekivundu nga kyamaanyi mu midumu. Mu bidomola byasigala mu bikutu era n'amazzi gye gava bwegona gye galina okuyita gaaziba. Ne kasasiro nga kasasiro temulina lwe muyiwa tawuni kanso bamuyiwa mu mayumba g'abantu bamujja ku katale wano ne bamutwala ne bamuyiwa mu maka gaffe ago. Aba nibeetombwita ngu amaizi aga ni mabi kandi omu bwire bw'omushana nigooma, beeyongyera kushoberwa. Reero abo ab'okwebaasa bagashaka omuri Lyantonde. Amazzi getukozesa Tugabana n'ensolo kitegeeza nti buli lunaku tugenda kulwala endwadde ez'enjawulo. Tulina muno enzizi naye nga enzizi ezo ddaamu. Nga bw'oli chairman wa disitulikiti waalibadde otuyambako nga ffe mu tawuni kanso enzizi ezo Nga bwe bakwanidde tawuni kanso terina ssente, enzizi ezo ne zisobola okufensingibwa. National Medical Stores, eddagala lye tuweereza mu malwaliro ag'enjawulo agali wano terikyamala bungi bw'abantu baliwo. Ng'oggyeeko okuba nti ttono, tufuna ne ku alipoota nti ate erimu eddagala abasawo baffe abamu baliteekamu engalo. Abandi batuura bo tutsigire nibatonzya ku batakareebaga sente za PDM. Beitu abeebembezi babashabire kubabaasa kuhandiikisa gye ebibiina byabo. Nasaba ssente mu PDM, emitendera gyonna ne ngigoberera era ne bankubira essimu okugenda mu bbanka nfune ssente. Ekyanzigyako enviiri ku mutwe kwe koma ku munaabo nga n'akapapula nkalina akaakano aka bbanka. Ennyukuta emu yasoba. Eno balina birala ne mu banka balina birala. Famire omwami n'omukyala bwe babaako omwami omukyala tebamuwa. Ate njagala mbabuulire mmwe mwenna abali wano, abakyala abasinga obungi ffe tusobola ffe tukulaakulanya awaka waffe. Gashakwa Sunday K. William.